Wahala e be like bicycle. Hey, Yul Edochie don enter one chance for him family hand as his brothers warn him to solve any issue he has with his wife, his first wife May, because of their father health condition. My people, hey, we all dey hear the rumors say Pete Edochie bear RIP. My people, if una wan know the full details, make una watch this video to the end. But before then, guys, let me quickly welcome my subscribers and all my viewers all over the world. You guys are so super amazing. Thank you all so much for always coming here to watch our latest updates. And should be the case you are new here, you are highly welcome. Please, before you leave, don't forget to smash on that red subscribe button at the end of this very video. And remember to always put on your notification bell so that anytime we drop any latest update like this, you will be the first person to watch. My people, yes, so Yul Edochie brothers, no be small gbege dem get with Yul Edochie. According to the report and the rumors wey dey come from inside this matter, say Yul Edochie overall elder brother, which is Uche Edochie, don go warn Yul Edochie say if anything happen to their father just because of this saga wey dey go on for social media about Yul Edochie and Judy Austin, say if anything happen to im own papa, say e no go take am lightly with Yul Edochie. My people, na im be the report and the rumors wey don dey speculate for all social media platform. Like, my people, about the rumors wey dem dey carry dey go say Pete Edochie bear RIP. The real fact for inside this matter be say Pete Edochie, e no bear RIP. The man is still living, like, he is still breathing. All those news wey dem dey carry say the man don bear RIP na fake rumors. He never bear RIP. But the thing is that he is in a critical condition, because we all know say this matter wey e come since April about Yul Edochie and Judy Austin, e really drag Pete Edochie. I mean, e drag Edochie family, because as dem dey drag Yul Edochie, na so dem take dey drag Pete Edochie, which is their father of them all. And na Yul Edochie be the first person wey don drag Edochie squad, wey don drag Edochie family to the mud like this. And if dem dey drag Yul Edochie, e go still dey affect im own father. This matter, e really weak Pete Edochie. He himself surprised, like, according to wetin him talk, he was not in support of this. Like, he was also shocked the way we all take shock for the social media. Like, Yul Edochie and Judy Austin, they have been dating for long time, since 2016, and nobody go talk for that industry say he or she is not aware. They just hide am, keep am for Yul Edochie wife and for Yul Edochie family. If not be Gistlover wey come expose Yul Edochie, maybe up till now dem go for still dey do am hide it secretly. As dem dey drag Yul, na so dem dey drag Edochie family squad, my people. Yul Edochie families, brothers, relatives don dey point finger at Yul Edochie say na this your matter, this your saga wey e come to social media wey e no wan gree finish for ground. The more you dey try say make you rest for the matter, the more new new ones still dey come out. If e no come from Yul Edochie, e go come from Judy Austin. We all know say May Edochie, she no dey make problems, like, na endorsement deal na im she dey secure. Like, our wife May, she no dey cause problem. Na only Judy Austin and Yul Edochie, my people. But this time around, Yul Edochie don cease for all those things wey im dey do with Judy Austin before, when he and Judy Austin dey make videos for social media, when both of them dey gather dey make videos, when Yul himself dey come out dey make videos, I mean, dey talk about the issue, dey even dey cause more problem for the social media space, he and Judy Austin. when e dey come out dey do different different things that pleases him. According to him, say him get the right to take marry how many wife he wan marry. But this time around, because of the father issue, he don cease all those things wey him dey do for the social media. I see am now for some weeks ago now, Yul Edochie no dey post any video for him Instagram page again or Facebook page. I mean, video wey I mean be say video of him and Judy Austin. So my people, the thing come be say Pete Edochie is not fine. I mean, he's in a critical condition, but he is still alive. He's still breathing. He never bear RIP, and we pray say make he no bear RIP. All those people wey dey carry, all those bloggers wey dey carry the fake rumors dey go say Pete Edochie bear RIP, na fake rumors, and we no pray for Pete Edochie to bear RIP, my people. I mean, we no pray for him to bear RIP now till the day wey God go call am. All those bloggers wey dey carry the fake rumors dey go say Pete Edochie don bear RIP, make dem stop am. Like, it's not really funny anymore. Person go dey live, I mean, person go dey alive, dey breathe. Dem go dey speculate the news dey go say that person don bear RIP. It's not really good and it's not really funny. I like, no be everything dem take dey make joke or dem take dey do a saga. So the thing be say the report and the rumors now wey don dey come about Edochie squad be say their brothers, which is the elder brother, which is Uche Edochie, na that one na be the elder brother, I mean the overall senior of them all, don warn Yul Edochie say, because we all know say this matter of Yul Edochie, e really weak everybody, and the way e take weak everybody, na so e go take weak Yul Edochie family and May Edochie family and their father. When this thing just happen for e, I mean, e just happen for e present, e no go dey happy. The way Nigeria still dey drag Yul Edochie like this matter na all over the world, no be only Nigeria. So all over the world na im this Yul Edochie saga, I mean, second marriage saga speculate. And really, Pete Edochie, the father of them all, no how wey the man no go dey think am like why Yul Edochie bring disgrace to this family. We all no know whether na him be the reason, whether e contribute to the man condition right now as we speak. And make una still dey pray for am, make e no bear RIP, and we pray for his quick recovery, because we all don dey hear the rumors now say the man is in a critical condition, but e never bear RIP, and we pray for him that God should heal him and give him long life and prosperity. And also with Yul Edochie mother, we just pray make this matter make e no still affect that lady, because the dragging, the gbas gbos is really too much, my people. As this case come be so, Yul Edochie no get any other option. He just need to do the needful to sort things out with his beautiful wife, so that make all these gbas gbos make e for stop and make Yul Edochie family for get rest of mind, if at all, if the man go even do am, because the man na person wey be say e no dey even dey listen to anybody, not even him own father. And even the man confirm am say Yul Edochie no dey listen to am when he was very, very young, and also he was so stubborn. Guys, let me know your take on this very video. Let me know your thoughts on the comment section. Don't forget to share, like, and don't also forget to smash on that red subscribe button if you have not done that yet. Thank you so much for doing that. May God bless you all and grant you all your heart's desires. See you guys on my next one, and bye. We dey, na we dey, na we dey. Sị ka ọ bụ na ọ bụla ya, na we dey. Man, gosi nnukwu ike. Let's go, let's go. Out, out. Take the fan. Fugodu convoy ya eji wee bata obodo nọdụ ọfụma. I nwekwanụ choice. Nwanne ebele ebele. Ngwa, ngwa, Their father. Let's go. It's very short.